Bangladesh romjakha kaisa terroriest bodol ni kotor Ranabir bini bayap Badshah Tangsalni phungo Bangladesh RAB khwlaiwi terrorist bodol ni kotor tei bini bayap no romkha Romjaknani swkang kainwi bodol ni bisingo golagoli wnglaikha hanai saimankha terrorist bodol jamaitol ansal hindal sarokiani kotor Ranabir bini bayap bom sonamna korong avul Badshah no romjakha boroni yago kaisa fatar hastani pistol kaita magazine hakotor ni kainwi manai chisa cartos no khoboi 2,50,000 rang manjaka 30 minutes romoi no o naisen mingo choba khwlaika RAB naimathang bodol ro phiaba o choba o khorok saphano thailia hanai bo sawai manka salkisa swakango bandarban murao terrorist bodol astana snamjakha tei borokno training khlairewi tongmani aboni yagola aro hamla khlaika RAB Auzarabo khoroksa khorok nino romkha RAB phiaba aroni khari thangka terrorist bodol ni kotor Ranabir bini bayap Badshah aboni yagolo borok yokiar kotofalong 7 nong Rohingya kembo huijaka shikla rogno terrorist bodolo tobuwei training khlairewi tongo Ranabir aboni bagoino RAB ni target engka Ranabir Rohingya shikla rogno training khwlaiwi de o kembo huijagoi tongo eba Rohingya rogno o bodol bai gadal roi de tong cherei naikha RAB abono teiwino sabai shukrubai sawai khanaraka RAB ni chief commander Khandakar Almoy Biri report Kokkhora